Sesuka-suka aku lah, Bang. Tak setuju kau bilang. Urusan duit cepat kali kau sambar deh. Daripada kau makan nih duit, lebih baik kau makan, Bang. Itulah maka. Bener-bener ya. Kak Ali, ini siapa? Ini Ica, anak nomor 3 Kakak Ali. Bukannya anak Kakak Ali cuman Rafli doang? Enak aja, anak Babe tuh semuanya ada 3. Cuma sejak nikah itu nggak pada tinggal di sini. Oh. Iya, Kakak Ali lupa. Ini anak bontot Kakak Ali. Cium tangan lu sama Nya Tebi. Kok? Ayo, mana sih? Ini nyalu juga. Ye. Ya udah kalau gitu Tebi bikinin minum dulu ya. Ya lu bikinin deh sama makanan sekalian yang ada ya. Ih, ih. Lu nginep ya? Kan lu udah lama nggak ketemu Babe. Emang Ica pengen nginep di sini, Be. Dan Ica pengen ngomong sesuatu sama Babe. Ngomong apaan? Ica... Mbak, ini diminum. Mbak, emang Ica kelihatan tua ya, Mbak? Tebi, nggak usah manggil Mbak. Biasa aja, Ica, Ica. Nah, lu juga jangan sungkan-sungkan lo, nggak usah manggil Mbak juga. Biar bagaimana juga, dia nyak lo, istri Babe yang sah. Ah, mana sih? Ya. Yeah. Udah sono lo, istirahat di dalam, no. Sono, sono. Ya, masuk. Ya. Ah, mana gua lagi repot ngurusin burung dari si Kupra. Gujrit banget tampangnya. Apaan sih ini? Assalamualaikum, Pak Ira. Waalaikumsalam. Iya, Pak Ira. Kalau kemarin Pak Ira nggak datang ya ke hajatannya Jennifer. Padahal kan waktu Pak Ira hajatan, Jennifer datang loh. Iya, gue ingat. Maaf ya, kemarin gue kagak datang, habisan gue kagak punya duit. Nggak punya duit juga ya? Iya, maaf ya. Ya udah deh, Pak Ira. Itu teh si Jennifer kayaknya lagi nagih duit kondangan. Masa yang nggak datang ditagih? Itu mah nyindir aja kali. Eluh, eluh, itu teh sama aja nagih, tapi secara halus gitu. Oh, bener juga. Mending kita kabur aja yuk. Ceu Mimin, Ceu Sarah. Boleh nggak kesini sebentar? Jennifer, aya naon? Ceu Mimin kok kemarin kondangannya cuma 15.000 ya? Padahal kan Jennifer waktu itu kondangan ke Ceu Mimin 50.000. Yang bener aja kamu teh Jen, salah lihat kali. Nih, Jennifer bawa kok amplopnya. Ini ditulisin langsung sama Mas Raul. Isinya cuma 15.000. Waduh. Ini juga Cek Sarah. Masa kemarin nggak ngasih sama sekali sih? Iya, maaf ya. Ayo lupa ngasih nama amplopnya. Kemarin Jennifer lihat sih ada amplop yang nggak ada namanya. Tapi nggak ada isinya juga ya. Jangan sekate-kate lu ya. Nih, nih, gua kondangan deh. Ya udah deh kalau gitu, permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini mah habis saja teh, ngarepin balik modal. Oh, buktinya ditagih sampai dicatat gitu. Ih, amit. Lu lagi pada ngibulin. Ceu Mimin, Ci Sarah, kalian lihat nggak Jennifer Miamor? Kagak. Oh, kok gitu? Ini Bang Dul. Oh ya. Ai, keren kali kau nak. Hah? Kecil-kecil sudah pandai nyari duit seperti bapak dulu kau. Iyalah, untung. Itu kan kau dulu, Bang. Kasihan anak kita disuruh cari duit terus. Harusnya dia tuh waktunya belajar, bukannya cari duit. Ini belajar ini. Ini belajar mandiri dan melatih mental agar dia tahu bagaimana susahnya mencari duit. Seperti aku dulu dia ini. Malah suka-suka kau lah, Bang. Tak setuju kau bilang. Urusan duit cepat kali kau sambar deh. Daripada kau makan nih duit, lebih baik kau makan, Bang. Itulah maka. Bener-bener ya Jennifer. Masa kondangan aja pakai ditagih? Boleh jadi. Dia belum dapat untung kali. Makanya ditagih-tagihin. Bu Cika. Bu Cika mau kemana? Nggak jadi, John. Nggak jadi pergi. Mana sih kayak buru-buru amat. Tadinya mau ke sana, tapi mau ke sana aja. Kemarin kan belanja masih utang nih 500.000 ya. Nah, terus bayar 500.000-nya kapan? Oh itu, masalah itu. Iya, tadinya mau bayar. Tapi si Jennifernya juga belum bayar cateringan kemarin. Jadinya belum bisa bayar, Jo. Nanti ya. Lah, gimana sih? Kan saya urusannya sama Bu Cika, bukan sama si Jennifer. Kenapa jadi gue yang repot? Tahu gitu nggak gua kasih itu utangan? Maaf ya, Jod ya. Nanti dibayar ya, Jod ya. Mana? Bu Cika, katanya teh Bu Cika mau ngasih upah buat kita bantuin masak. Oh, iya, bener juga. Kata Pak Ustadz di TV, bayarlah utang pegawaimu sebelum keringatnya kering. Oh, Bu Cika, lihat nih keringetku ngucur, masih basah. Ye, itu mah keringet kalian jalan dari sana ke sini kali, bukan gara-gara bantuin aku masak kemarin. Udahlah daripada pusing-pusing kayak gini, mendingan kita langsung aja ke rumah Jennifer biar nanti bisa langsung bayar utang. Terus kalian juga bisa dibayar gajinya. Yuk, let's go. Gara-gara gua kagak ada modal ya, gua jadi kagak bisa dagang hari ini, tau gak lo? Ya maaf, ayo makanya ke Jennifer aja, ayo. Udah, ayo. Jennifer, bayar nggak ongkos jahitan baju pengantennya? Tante Nani ngapain di sini? Lagi masak. Kok masak nggak bawa apa-apaan? Gue tahu, pasti mau nagih utang ke Jennifer kan? Udah tahu pakai nanya. Udah gitu pertanyaannya dijawab sendiri lagi. Ih, Jennifer, ayo keluar, bayar upah masak. Jennifer. Bayar ongkos jahitan baju pengantin. Sabar Tante Nani, sabar. Ah, Raul, kamu masih punya utang masak ya kemarin bekas hajatan. Cepetan bayar. Iya bayar, kita juga bantuin masak nih, belum dibayar. Harganya apa keringat orang? Ayo bayar. Cepet bayar. Iya. Saya janji saya bakalan bayar satu persatu, tapi sabar dong, sabar. Ya udah, bayar utangnya Bu Cika duluan. Gak bisa. Bayar dulu ongkos baju pengantin saya. Nggak bisa. Bu Cika duluan dong. Saya dagang gimana nanti? Sama aja, saya juga harus beli bahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, RT. Ini loh yo, si Raul sama si Jennifer belum bayar upah masak, belum bayar upah jahit. Ya nggak apa-apa, sabar dulu. Saya juga pesanan rotinya 300 belum dibayar sama Mas Raul, tapi saya nggak nagih karena saya paham. Mas Raul sama Mbak Jennifer ini kan pengantin baru, pasti masih repot. Ya. Tapi saya yakin nanti kalau udah agak santai pasti dibayar kok. Nah, betul itu ya kan? Terima kasih. Lupa lagi. Ya. Yaudah sekarang mendingan kita pulang aja ya. Pasti Jangan dibayar. lupa. Iya. Pasti dibayar ya. Assalamualaikum Mas Raul ya. Waalaikumsalam Pak RT. Tak sur kali bapak ngeliat muka kau tuh Kunto. Hah, ini. Kau makan nih, tak boleh tambah ya. Hah? Alamak, katanya mau dibeliin sepeda. Kenapa dikasih es krim? Bapak uangnya belum kumpul, nak. Sabar ya. Nakku, sabar ya. Nanti kalau mama pun udah dapat kerja, pasti kubelikan ya. Lo, Cok. Ini anakku bawa ini es krim satu ya. Oh iya. Lu dari mana, Cok? Ah, biasalah. Bawa jalan-jalan keluarga kecilku ini. Oh iya, Cok. Tolong cariin orang buat jagain warung sembako gue. Kali aja warga kampung sini ada yang mau, ya. Biar gue nggak repot ngurusin warung sama ngurusin kontrakan gue. Siapa ya? Pak Haji, biar saya saja. Bang. Jangan lu, gue maunya cowok. Macam apa pula lah. Lelaki. Siapa ya? Kunto kemana tadi di sini? Nak, Kunto mana kau, nak? Bapak, Mama. Hah? Halo, Mak. Halo, Bang. Apa kau bikin di situ? Bayarin ya permennya. Lari dia. Nak, Kunto. Ih, Bang. Permen stoples itu dibawa. Aduh. Nakal sekali. Maaf Haji, maaf. Gimana itu, Cok? Permen stoples dibawa masih Kunto. Maaf. Mana, Bang? Ya udah. Mendingan lo aja deh yang jagain warung gue ya. Sekalian lo catet tuh utang anak lo. Ya. Iya, Pak Haji. Belum juga kerja tapi gaji sudah dipotong. Yang penting kau dapat pekerjaan. Bantu aku. Ya. Kardiman. Kardiman. Man. Ada apa, Sri? Kamu di situ toh? Iya. Man, aku pinjam duit dong. Ada nggak kamu 100.000? Nggak ada. Pelit amat sih kamu pinjam duit doang. Beneran nggak ada. Aku sudah 3 hari nggak digaji. Emang buat siapa sih? Buat Bu Bos pinjam duit. Buat Bu Bos? Iya. Kalau dipikir-pikir, aku nih kok egois banget ya. Aku cuma mentingin diri aku sendiri aja. Sementara Mbak Sri sama Pak Kardiman malah berkorban banyak buat Dedi sama Mumi. Aku gak bisa kayak gini. Aku gak bisa. Aku harus cari kerja.